Ahellil wis 73. Ahellil n Asaf, yeqqar: D tidet, Illu yelha ɣer Isṛayil, ɣer wid yesɛan ulawen yeṣfan. Qrib mderkalen iḍarren-iw, cwiṭ kan tili ccḍeɣ. Usmeɣ seg wid issemɣaren iman-nsen, mi ttwaliɣ imcumen rebḥen. Ur sɛin ara iɣeblan di ddunit, ttṛebbin deg uɛelliḍ rennun. Ur ɛtiben ara am wiyaḍ, ur ten-iṭṭif ara lḥif am medden. Ččuren d zzux armi d tamgerḍt, talaba-nsen d lbaṭel. Allen-nsen ffɣent-d si lketra n tassemt. Ixemmimen n wulawen-nsen ɛeddan tilas. Ttihiyen, heddren s leqsaḥa, ad xedmen lbaṭel, heddren s zzux. Wwḍen igenni s usfuǧǧeɣ-nsen. Iles-nsen ur izgil yiwen di ddunit. D abrid-agi i d-iwwi ugdud-is. Iswa s tawant seg waman-nsen. Qqaren: Amek ara iẓer Yillu? Ɛni yesɛa tamusni win ɛlayen? D wigi i d imcumen. Dayem hennan, jemɛen di lerbaḥ rennun. Ihi, baṭel i ṣfiɣ ul-iw, i ssirdeɣ ifassen-iw, berraɣ. Mkul ass d tiyita, mkul ṣṣbeḥ d lɛiqab. Ma nniɣ ad xedmeɣ am nutni, ad xedɛeɣ ccetla n warraw-ik. Meyyzeɣ i wakken ad fehmeɣ ayagi, ufiɣ belli iwɛer-iyi, armi d asmi i kecmeɣ s axxam iqedsen n Yillu. I fehmeɣ d acu i yettraǧun yimcumen. Ziɣ tmekkneḍ-ten s imukan yeccḍen i wakken ad ten-tessegrirbeḍ. Deg yiwet n teswiɛt kan, quccen. Teɣli-d fell-asen rrehba, tessenger-iten. Am win yurgan, yuki-d akken ara temḥuḍ lexyal-nsen si temdint asmi ara d-tekkreḍ ɣur-sen. Mi akken yeččur wul-iw d lemṛar, irwi lxaṭer-iw. D tisselbi i selbeɣ, ur fhimeɣ ara. Lḥiɣ yid-k am webhim, lameɛna aql-i dayem yid-k. Tettaṭṭafeḍ-iyi seg ufus-iw ayeffus, tettwelliheḍ-iyi s lewṣayat-ik, mbeɛd ad yi-tawiḍ di lɛaḍima. Anwa i sɛiɣ deg yigenwan? D kečč kan. Ur bɣiɣ acemma nniḍen di ddunit. Ṣṣura-w akked wul-iw ɛyan, lameɛna d kečč ay Illu i d asallal n wul-iw, i d nnṣib-iw i dayem. Wid akk ibeɛden fell-ak ad fnun, ad tesnegreḍ kra n win i k-ixedɛen. Ma d nekk, ttafeɣ iman-iw mi ara qerrbeɣ ɣer Yillu. Dduriɣ leɛnaya n Ssid Ameɣlal, iwakken ad ḥkuɣ ɣef lecɣal-ik merra. Amin, amin.